Salom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen. Mari dage sibenaken kebaktinta i bas wari Minggu enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu, ras selamat wari Natal man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga bergabung bas ibadah live streaming GBKP Runggun Cibubur, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas kubenna kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momonta, engkap berita moderamen. Erpalasken surat moderamen nomor 1959/1.6/2021, tanggal 16 Desember 2021, kerna kebaktian online GBKP maka Runggunta Cibubur jadi ingan kebaktian online GBKP. Wari, tanggal, Minggu, 2 Januari 2022. Ibenaken jam 8 WIB. Isiarken arah YouTube Moderamen bage pe Facebook GBKP. Kebaktian tutup tahun tanggal 31 Desember 2021 jam 19, enda pe sidalanken secara online, ntah pe YouTube. Kebaktian tahun baru 1 Januari 2022 ibenaken jam 9 WIB. Enda pe online, ntah pe YouTube. Runggun ngataken bujur man banta kerina perpulungen si enggo nehken janji iman, ntah pe bagin-bagin perpuluhen, bage pe pengataken bujur Dibata si masu-masu. Runggun, gereja ngataken selamat ulang tahun man banta kerina perpulungen si berulang tahun i bas periode tanggal 20 Desember seh 26 Desember 2021, baik ulang tahun perjabun bage pe ulang tahun ketubuhen. Dibata si masu-masu kam kerina si berulang tahun. Selebihna, momonta banci inin i bas info Runggun Cibubur, bas WA grupta. Sibare momonta. Perpulungen ipindo kami, radu ras kita tedis. Mari dage sibuka Kitab Ende-endenta nomor 136, bait pemena ras sipeduaken ibabai song leader bage pe organis. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi seri ras manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup kita nehken kekelengen nandangi doni enda. Perkuah ate ras dame si rehna idur Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ntah pe invokasio, si nibuat i bas Jesaya 9 ayat 6. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki ibereken banta, ia me pagi jadi pemimpinta. Ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Damai. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 494, menaken ayat 1 ras 2. Alu mehamat perpulungen banci kundul. Berita sentabi kami, kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Siogeken enda secara responsoria. Nehenlah, ketubuhen Jesus ku doni enda reh maba terang. Terang e guna nerangi kerina manusia i bas gelap nari, gelah asa ise nggit ngaloken terang e, dingen tek nggeluh me. Igejap kami maka Kam kap Dibata si enggo ncidahken kekelengenndu nandangi kami. Kam enggo nerangi geluh kami, tapi la kami ngasup gelah jadi terang man doni enda. O Tuhan, alemi min kami. Senina ras turang, guna ngejapken kesalahenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 303 ayat 1 ras 2. Alu mehamat, tedis kita kerina perpulungen. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Jesaya 1 ayat 18b. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemi, alu radu ras kita rende arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 391, bait 1 ras 2. Perpulungen enggo banci kundul. Mari sidengkehken sada ende-enden pujin arah serayan GBKP Runggun Cibubur. Kami i bas GBKP Runggun Cibubur nari mengucapkan selamat Wari Natal man banta kerina. Terpujilah gelar Dibatanta arah ende-enden pujin si enggo ipersembahken. Gundari senina ras turang, seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Pustaka Si Badia padan si ndekah, i bas Kitap Jesaya bindu 52, ayatna si pepituken seh 11. Jesaya 52 ayat 7 seh 11, bagin Kata Dibata enda kari siogeken secara antiponal. Kami kari si dilaki ngogekenca ayat ganjil, menaken ayat 7, jenari kari kam kerina si diberu ngogeken ayat genap, menaken ayat 8. Mari sibenaken Jesaya 52 ayat 7 seh 11. Seh kal riahna ukur ngidahsa, persuruhen reh ngepari deleng-deleng, maba berita si mehuli, berita perdamen. Imomokenna kemenangen, janah nina man Sion, "Dibatandu raja kap." Megi si e pengawal kuta ersurak, ersurak ras-ras alu meriah. Alu matana jine idahna Tuhan mulih ku Sion. O runtuh-runtuhen Jerusalem, ersuraklah alu meriah, sabap ipulahi Tuhan me Jerusalem, iapulina me bangsaNa. Icidahken Tuhan me kuasaNa i lebe-lebe mata kerina bangsa, kerina doni pagi ngidahsa Tuhan engkelini bangsaNa. Tadingkenlah kuta Babil, o kam kerina si maba perkakas Rumah Pertoton. Ola jemak barang si pantang, pebadiaken bandu, jenari berkatlah. Si barem Kata Dibata, ketuahen me kalak si ngaloken dingen si ndalanken Kata Dibata i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. Mari radu ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan surga, kami panjatkan puji syukur kepada-Mu karena pada hari ini kami masih dapat bersama-sama untuk merayakan Natal kedua kami dan juga bersama-sama untuk mengikuti ibadah minggu terakhir kami di tahun 2021. Ya Tuhan, sebentar lagi anak-Mu akan menyampaikan dari firman-Mu. Engkau yang memberkati, ya Bapa. Biar setiap kata, setiap hal yang diungkapkan oleh anak-Mu ini merupakan tuntunan dari Roh Kudus-Mu. Biar juga kami seluruhnya jemaat-Mu, ya Bapa, dapat mengerti melalui Roh Kudus-Mu dan dapat juga menerapkannya, dapat merefleksikannya di dalam kehidupan kami sehari-hari. Ini kami, Tuhan, kami siap menyambut firman-Mu. Di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Ya, bacaan kita pada hari ini diambil dari Yohanes 1, ayatnya yang 14 sampai dengan 18. Saya akan membacakannya. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa, erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Kerna Ia me si beritaken Johanes asum nina, "Ia me katangku, asum ningku, pudin Ia reh asangken aku, tapi belinen Ia asa aku, sebab ope denga aku tubuh pe, Ia enggo lit." Erkiteken Ia dem perkuah ate, ipasu-pasuNa kita kerina. IberekenNa man banta lias ate si la erkeri-kerin. Dibata mereken undang-undang arah Musa, tapi lias ate ras kebenaren kerna Dibata reh arah Jesus Kristus. Ise pe labo pernah ngidah Dibata, tapi Anak si Tonggal, si bali ras Dibata dingen si rembak ras Bapa, Ia me si enggo mpetandaken Dibata. Ya. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina orang tua ras pe teman kami. Bage pe si lit bas jenda ras si mengikuti bas online me bage. Ya, enda tanggal 26 Natal si peduaken me bage. Enggo lit tanggal 24 kita Natal, 25 eka. Pas ka hari Minggu. Sekalian kebaktian Minggu. E maka isapa kami ka, iucapken kami, "Selamat Natal." Iya. Berbicara tentang Natal, nungkun ate kami ntisek e. Uga nge perasaanta setelah mengikuti rangkaian Natal? Apalagi runggun Cibubur bage, kuakap mbue kal si enggo ilakuken guna Natal e, lit Natal KKR nina. Natal runggun. Adi Natal KKR la aku salah tanggal 11 me bage. Uelah adi salah enggo latih, aku ka MC-na bage. Tanggal 19 Natal runggun. Ence sope lenga Natal pe enggo lit puji-pujin isiapken. Lit ka Road to Christmas nina. Lit ka puji-pujin sektor i enggo ipersiapken. Uga nge ukurta, meriah nge siakap Natal e? Tuhu. Ntah latih? Meriah? La latih? Ntah panitia bage enggo latih kapna. Ntah kita mbuesa ka Natal, Natal kantor, Natal sekolah, Natal kuliah, ntah Natal kai saja bage. La latih? Lang, ih, mantap Cibubur. Mbue pe rangkaian Natal, la latih, semangat me bage. Adi meriah siakap, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, aku sempat nungkun-nungkun, tersungkun-sungkun bage. Kai nge maknana Natal e? Engkai maka, ih, harus kal lit persiapen? Melala kal si ban bage. Lit ka e hias-hiasen Natal bage. Kuakap latih nge akap tim dekor gereja te ngias-ngias e. Apa sebenarnya Natal, Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih? Karena ketika saya bertanya-tanya apa Natal, akhirnya saya mencoba untuk mencari. Saya mencari di dalam KBBI, apa itu Natal? Dan ternyata Natal artinya adalah kelahiran seseorang. Kelahiran seseorang ngenca, la ikatakenna ise si lahir bage. La katakenna, cuman kelahiran seseorang. Aku diberu memang, tapi aku lenga pernah melahirkan. Perban lenga pernah, e maka mis kusungkun nande bas rumah. Penasaran ka, uga kin nanamna bage. Apai ka piga-piga wari si lewat, pas ka hari ibu bage, tanggal 22, piga-piga kuakap, gereja lit ka ngerayaken Natal ibu-ibu, ntah pe Natal Moria, bage. E gia enggo nge sikataken man nandeta selamat wari ibu e, ula kari Natal, Natal la si inget wari ibu bage. Kusungkun nande bas rumah. "O nande, uga nge perasaanndu sangana melahirken anakndu si mejile? Aku pede ka kalakna." Kukataken ka bage. Ence mis nina nande bas rumah. "Senangnya mengalahkan rasa sakit," nina. Wih, uga e tingku. Tapi betul juga, pasti senang teku ka. Tapi la terjeng-jeng ngenca. Sambungna ka kalimatna, katakenna, "Rasanya, nakku, sama seperti jatuh cinta." Ih, kai nge maksud nandeku e maka mis ka katakenna jatuh cinta? Lalah ngena atena si deban, kalak si deban, tading ka kari bapa teku. Kusungkun ka ngulihi. "Gimana, Mak, rasanya?" Katakenna, "Ada rasa takut pasti. Ada rasa bahagia. Ada rasa akan terikat dengan orang yang baru dan persiapan untuk hidup bersama. Ya, rasanya hampir setiap kita pasti pernah merasakan yang namanya jatuh cinta. Ya, bagelah kira-kira," nina. Mis aku sip, kuukuri ka. Ini uga nge si tuhuna e ningku. Ence ilanjutken nande ka, kuakap tehna, bingung kel anakku e, kulanjutken ka nina. Katakenna, "Nakku, ketika kita jatuh cinta, maka kita akan terpesona dengan seseorang. Seseorang yang akan kita lahirkan," nina. Ketika kita begitu terpesona kepada seseorang, pasti ada sebuah dorongan yang kuat di dalam diri kita untuk menyatakan kekaguman kita. Terpesona kita, "Ih, lit, ini udah mau ada anakku," gitu. Ketika aku kagum, aku akan cepat-cepat untuk mungkin bertanya kepada orang lain atau memberitahu orang lain bagaimana aku mengagumi si buah hati, nina. Apalagi i bas ikatan rumah tangga me bage. Antara nande ras bapa suami istri, pasti sangat mengharapkan kehadiran atau mengharapkan yang namanya buah hati di tengah-tengah jabu. Nah, emkap si kataken nande, meluap-luap nakku. Adi banci kukataken man kerina kalak, reh pe kalak kerina bas rumah e, labo dalih. Reh pe ia ku rumah sakit, labo dalih, nina nande bage. Ikatakenna, "Ku ja pe kukataken ateku, e keleng ateku anakku e," bage. E makana arah perkataan nande, mis kubuat kesimpulan. Berarti kelahiran adalah sesuatu yang kita nantikan. Itu kenapa tidak heran jika sudah ada Natal, maka banyak sekali persiapan. Kelahiran anak. Apalagi kelahiran orang yang sangat mengagumkan, si enggo bereken dirina man banta si enggo nebusi kita. E makana ndai payo bage nina piga-piga bapa ras nande jenda. Senang nina. La, nggak terasa lagi capeknya, biarpun tiap hari mungkin mengikuti Natal. Mungkin panitia juga nggak terasa lagi capeknya ketika Natal itu sudah sukses. Panitia yang di belakang langsung lihat-lihat gitu ya, saya agak sedikit takut. Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang terkasih, bacaan kita pada hari ini diambil dari Injil Yohanes. Injil Yohanes pertama pasal 1 ayat 14 sampai 18. Kita pasti tahu di dalam Alkitab ada empat Injil. Lit ka laguna bage? Matius, Markus, Lukas, Yohanes. Apa itu Injil? Injil merupakan berita mengenai kelahiran, berita mengenai silsilah, mengenai Yesus Kristus, mujizat-mujizat yang Ia lakukan, siapa itu Yesus Kristus, bagaimana karya-karyanya. Semua mengenai Yesus Kristus. Tapi setiap Injil lit keunikenna masing-masing. Bage Matius, adi Matius dia memulai dengan silsilah dan kelahiran Yesus Kristus. Kalau Markus, dia menceritakan dengan kisah awal mengenai Yohanes Pembaptis. Lukas, dia menceritakan kelahiran Yesus. Dan yang terakhir adalah Injil Yohanes yang menjadi bacaan kita. Injil Yohanes itu menceritakan mengenai ise nge situhuna Yesus e. La mengenai silsilah, adi tiga Injil pertama mengenai silsilah lebe. Ini anak siapa, ini anak siapa, dari keturunan mana. Ise kin situhuna Yesus e? Apa tujuan Yesus itu datang? E maka dalam Yohanes 1 ayat 1 dengan jelas tertulis, "Pada mulanya adalah Firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah, dan Firman itu adalah Allah." Adi dosen Yunani kami, adi Yohanes 1 pasal 1 e, Yohanes pasal 1 ayat 1 e harus ihapal nina, bas bahasa Yunani. Adi bas bahasa Yunani, en arche en ho logos, kai ho logos en pros ton theon, kai theos en ho logos. Melala kel logosna bage. Melala kel logosna. E makana perban melala kel kata logosna, ibaratnya dalam satu ayat, ketika kata itu disebut berulang-ulang, e pasti penting. Pasti e penting. Kai nge logos e? Kata logos mungkin lanai asing man banta. Me sieteh nge kai logos? Firman nina, adi ayatna pe enggo pada mulana adalah firman nina. Logos adalah firman. Ya, tapi dalam beberapa hal, khususnya ketika membaca tulisan-tulisan Yunani, logos ini juga dapat diartikan sebagai perkataan-perkataan, pesan. Banci kang. Dapat dikatakan perkataan atau pesan. Mari siingat kembali. Injil menceritakan, adi Injil keseluruhan, empat Injil, menceritakan tentang Yesus Kristus. Dan kitab Yohanes diawali dengan pernyataan bahwa Firman itu adalah Allah. Jadi sebenarnya Yohanes ini mau menceritakan apa? Yesus atau Firman atau Allah? Apa hubungannya Yesus Kristus, Firman, dan Allah, Bapak Ibu Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan? Jadi sebenarnya melalui ayat ini, Yohanes sedang memperkenalkan Yesus Kristus kepada kita. Uga iperkenalkenna Yesus Kristus, adi je pe ikatakenna Firman, Devina? Uga maksudna? Mungkin tersungkun-sungkun kita. Iya. Tapi Firman, Logos, adi siinget ka, kalau dia adalah perkataan atau pesan, itu berarti menunjukkan ada sebuah pribadi di dalamnya. Adi ikataken e lit pesan, berarti harus ada yang menggenapi, harus ada orang yang melakukan suatu hal agar perkataan itu dapat tersampaikan. La banci terjeng perkataan saja ngenca me bage. Harus ada yang melakukan. Ibaratna, bas kerja-kerja kapndu. Litlah undangan. Me bage, kasih dulu undangan ini sama kalimbubu. Ikataken saja ngenca, ence ipediat undangan e bas datas meja. Banci kapndu seh? Lang, la kin seh. Harus ada orang yang datang mengantarkan undangan itu langsung kepada kalimbubu. Harus ada orang yang menggenapi apa yang sudah dikatakan. Ini kasih undangannya, oke, saya datang, ambil namanya siapa, kalimbubunya, alamatnya di mana, nomor teleponnya, hubungi dulu, datang ke rumahnya. E maka seh kata ndai, seh. Seh kata ndai. Itu kenapa di dalam bacaan kita ayat 14 yang menjadi tema kita menjelaskan bahwa firman itu telah menjadi manusia, nina. E makana penting sieteh kai melahirken ndai, kai kedatangen ndai. Telah menjadi manusia dan diam di antara kita, dan kita sebenarnya telah melihat kemuliaanna. Kata e enggo jadi manusia. Enggo temanta e. Berarti enggo dung, Pak? Lang? Lenga? Lenga. Kata enggo jadi manusia, janah ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemuliaanna si mbelin, e me kemuliaan si ibereken Dibata man bana erkiteken ia Anak Dibata si tonggal. Dan Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih, ini keunikan dari Injil Yohanes. Kalau di Injil-Injil sebelumnya mengenai silsilah, hanya di dalam Injil Yohanes yang mengatakan bahwa firman itu adalah Allah, nina. Itu mau mengingatkan bahwa anak manusia yang lahir, yang kita peringati di dalam Natal, itu adalah Allah. Dia adalah Sang Mesias, Sang Kristus yang 100% manusia, tapi 100% Allah. Kuakap adi bas pelajarenta sanga kita sekolah me lit nge. Adi aku bas ujian-ujian sange lit ka sifat-sifat manusia nina. Sifat-sifat kalau manusia 100% Allah. Sifat-sifat manusia 100%, sifat-sifat Yesus 100% Allah. Sifat-sifat Yesus 100% manusia nina. Lit kelahiren, lit ka kematen. Allah lit ka kebangkiten. E adi aku bas SMP sange. Yakin aku kita pe pasti lit nge, labo ndauh-ndauh kurikulumta me bage. Amin agi ya usiatan, ya agak ndauh. Ya, jadi firman atau nubuat yang sudah lama dijanjikan, bage iogeken pertua kami ndai bas ogen di dalam Jesaya yang sudah dinanti-nantikan, Raja Damai sejak Perjanjian Lama dan kehidupan bangsa Israel di dalam Yohanes telah tergenapi, telah jadi manusia. E maka situhuna lit dua hal si penting, Bapak Ibu Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, dalam bacaan ini. Sempat aku memikirkan, saya memikirkan, kenapa harus jadi manusia? Kenapa Allah harus berinkarnasi atau memanifestasi atau mewujudkan diri sebagai seorang manusia? E lit dua hal si garis bawahi kami. Ada dua hal. Yang pertama, Allah yang menjadi manusia ini mau menunjukkan bagaimana bentuk solidaritas Allah. Solidaritas, adi solidaritas merasakan bersama-sama, ikut serta nina. Adi kita melala perbebenta, Yesus pe melala perbebenna. Adi kita banci kita ngandung, ia pe banci. Merasakan, dia menunjukkan bentuk solidaritasnya. Cuba sibayangken, adi sikatakenlah bage, "Ah, Dibata, itu Tuhan." Tapi la pernah sieteh, la ia seri bage kita. Kayaknya Tuhan itu jauh sekali. Tidak bisa digapai. Kayak mana kita mau melakukan tindakan Kristus, gimana dia menjadi role model kalau kita sama sekali tidak tahu, tidak pernah, susah untuk digapai. Tapi dengan kerendahhatiannya, dengan bentuk solidaritasnya, dia menjadi manusia. Itu alasan pertama kenapa ia menjadi manusia. Dan karena ia menjadi manusia, maka ketika dikatakan Yesus dapat menjadi role model, langsung banci. Uga bas Alkitab mbue, uga tindakan-tindakan Yesus me bage bisa kita lakukan karena sama-sama manusia. Si pertama. Si peduaken, kenapa harus terjadi inkarnasi atau manifestasi? Karena manusia terus melakukan yang namanya dosa. Lit kin manusia si lanai erdosa, aminna gia pandita pe? Me lang. Ketika pertama kali Adam jatuh ke dalam dosa, hingga saat ini di dalam diri manusia itu masih melekat dosa, masih terus-menerus. Tidak ada yang sempurna. Nce uga Devina adi la lit bage, erdosa kap kita kerina, erdosa saja. Enggak. Justru karena kita tahu kehadiran Kristus, kita tahu Dia sudah datang, Dia sudah lahir, kita terus mengucap syukur, melakukan, menjadikan Dia sebagai role model, berusaha terus. Karena kalau tidak, mungkin hidup kita akan hampa, ya. Kacau balau mungkin. Tanpa kehadiran, mungkin tidak tenang bahkan, ya. Ketika Yesus menjadi manusia, Ia menjadi satu-satunya manusia yang sempurna. Ia ngenca, la lit duana. E makana, sama seperti tujuan yang di pertama tadi, kalau Dia menjadi role model, Dia menjadi patron, maka dapat kita katakan, "Usihlah Yesus." Labo usihlah Devina, atau usihlah kalak-kalak si lit bas GBKP Runggun Cibubur. Bage. Tapi usihlah Yesus, karena Dia adalah manusia yang sempurna. Melalui tindakan-tindakanNa, kai salah sadana? Pasti sieteh, kasih. Temata pe, tema tahunen kita, emkap kasih Kristus menggerakkan persaudaraan, nina. Salah sadana kasih, oh bage. Dia lahir pun karena Allah mengasihi kita. Mati pun demikian. Melekat. Ih, itu lalap, itu lalap. E kin si pentingna. Itu salah satu dasar kekristenan kita bahkan, Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang terkasih. Setelah kita tahu kenapa Yesus harus menjadi manusia, kenapa Kristus harus menjadi manusia, lalu kenapa bacaan ini harus sampai kepada kita? Engkai harus sioge? Kenapa harus kita pahami? Karena kita, saya, Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih, dan teman-teman semuanya merupakan alter Kristus. Kita sama-sama manusia. Apa itu alter Kristus? Kita sama-sama Kristus yang ada di dunia ini. Orang yang akan mempertimbangkan kebutuhan orang lain, yang akan bersama-sama untuk maju, terus untuk mengasihi. Jika Yesus adalah role model, pasti tindakannya adalah tindakan kita. Itu kenapa disebut kita sebagai alter Kristus. Kita adalah Kristus yang ada di dunia. Jadi, apa yang diupayakan oleh Yesus, apa yang telah dilakukan, tindakan-tindakan yang telah dilakukan Yesus harus kita lakukan. Firmanna, Yohanes ngatakenca, labo aku. Firmanna e, tuhu. Ini adalah pesannya. Itu kenapa kita butuh tahu bacaan ini. Kata e enggo jadi manusia, tandanya Kristus hadir, turut merasakan, turut bersama-sama menghadapi setiap tantangan, setiap sukacita, dan menjadi kehidupan di dalam sehari-hari kita. Seluruhnya. Itu kenapa ketika Yesus mampu, kita juga mampu sebagai manusia. Sama-sama manusia. Engkai di dalam ayat 16 tertulis, "Erkiteken Ia dem perkuah ate, ipasu-pasuna kita kerina. IberekenNa man banta lias ate, la erkeri-kerin." Nggak habis. Dan semoga jangan pernah habis. Kita terus mengasihi tanpa henti-henti, tanpa henti-henti. Sampai kapan? Sampai kita nggak bernafas lagi. Ayat 16 ngatakenca, enggo seh man banta. Itu kenapa firman dan kelahirannya adalah anugerah dan wujud kasih karunia. Kita sudah dipenuhi, maka kita akan memenuhi. orang lain. Siap nge kita menuhi kalak si deban? Siap nge kita untuk memberikan kasih di antara saudara-saudara kita? Seluruhna e. La pe bage ateta? Harus. Itu yang dilakukan oleh role model kita. Itu yang dilakukan oleh Kristus. Sama-sama manusia loh. Gak ada bedanya. Bedanya, ya kalau kita mau mengeluh agak berbeda memang. Kalau tidak, ya tidak ada gitu. Ya untuk itu, mulai hari ini, ketika kasih kita sudah mulai redup, mulai mempertimbangkan, mau tidak ya aku, kita penuhi kembali. Sukacita Natal, persiapan Natal, ini mengingatkan kita kembali. Adi bage HP nina icas, di charger, tek. Supaya kita penuh kembali. Kita menyadari kalau kita sudah diisi penuh dan akan memenuhi orang lain. Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang terkasih, hari ini 26 Desember. 26 Desember identik dengan Natal kedua. Artinya, sukacita Natal tidak habis hanya di perayaan. Adi lang banci nge Natal, Natal saja ngenca enggo. Lit malam Natal, lit Natal, lit ka Natal peduaken. Itu menandakan kalau Natal sukacitanya tidak pernah habis. Terus menerus, terus menerus. Kenapa ada banyak rangkaian? Justru sukacita ini akan membawa kita dan memperlengkapi kita agar dapat terus mengevaluasi dan siap menjadi rekan sekerja Allah atau pembawa firman-Nya. Adi si kukataken ndai sebagai alter Kristus. Ya, mengingat cerita mama tadi di awal, Natal atau perayaan menunjukkan kekaguman kita terhadap sosok manusia. Tapi kali ini, hari ini, kita mengingat manusia yang sempurna, yaitu Yesus Kristus. Kelahiran merupakan hal yang seharusnya dinantikan semua orang. Sehingga ketika menyambut kelahiran seseorang, kita tentu sangat bersemangat untuk menceritakan hal tersebut kepada semua orang ke mana saja kita pergi. Enggo seh kata e. Selain kita membagikan kasih, kita juga akan menyampaikan firman-Nya. Akan mengemukakan kembali bagaimana Kristus. Tidak hanya merayakan, tapi sebagai alter, kita mengemukakan kembali dan melakukan. Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang terkasih, sebelum menutup minggu, hari Minggu terakhir di tahun 2021, rasanya sudah sangat jelas kita mengetahui tentang kelahiran Allah, kelahiran Yesus Kristus, bagaimana Yesus Kristus berjuang dan memberikan kasih-Nya, memenuhi kasih-Nya kepada kita, dan bagaimana kita menjadi alter atau rekan sekerja Allah. Untuk itu, saya undang seluruh jemaat untuk kembali menilik setiap firman yang sudah sampai kepada kita selama satu tahun ini. Setiap kebahagiaan yang membuat kita bergejolak seperti menantikan kelahiran seseorang, seperti merasakan sedang, adi nina nande ndai, dicintai oleh Kristus. Mari kita pikirkan, Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang terkasih, biar ini jangan menjadi wacana saja. Satu tindakan yang akan kita lakukan untuk menunjukkan kasih kita, menunjukkan bagaimana kita memahami Kristus sebagai rekan sekerja Allah, sebagai alter Kristus di tahun 2022 yang akan kita lakukan untuk mewujudkan misi menjadi rekan sekerja Allah. Mungkin saya berikan waktu 1 menit dan akan saya tutup dengan doa. Silahkan. Mari kita bersatu di dalam doa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan sorga. Tuhan, kami tahu bagaimana Yesus Kristus berkorban, lahir untuk kami. Kami sudah mempersiapkan banyak hal. Dan sekarang melalui firman-Mu, kami kembali untuk mempersiapkan diri, untuk memperlengkapi diri kami di Natal kami. Biar semangat dan sukacita Natal memenuhi hati kami, memenuhi tujuan kami, dan kami kembali menyadari bahwa kami adalah rekan sekerja-Mu, kami sebagai alter Kristus. Ya Tuhan, ada satu tindakan yang telah kami pikirkan, yang akan kami lakukan di tahun 2022. Biarlah melalui tindakan ini, melalui aksi ini, ya Tuhan, kami dapat menunjukkan firman-Mu, kami dapat membagikan firman-Mu, dan kami dapat menunjukkan bagaimana kasih-Mu melalui kami, rekan sekerja-Mu, ya Tuhan. Sertai kami, mungkin di depan akan ada tantangan-tantangan yang kami hadapi. Tetapi firman-Mu di dalam satu tahun ini memampukan kami untuk kami kembali melakukan hal ini di tahun 2022. Mulai hari ini juga, ya Tuhan. Ya Tuhan, ini anak-anak-Mu, biarlah kami ketika pulang juga dari tempat ini membawa sukacita, membagikan sukacita kepada semua orang. Ini kami, Tuhan, perlengkapi kami, kami serahkan diri kami, kehidupan sehari-hari kami, ke dalam tangan dan perlindungan-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Senina ras turang, mari radu ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta radu ras kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, pal ku nurah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Seh paksana kita ngendesken persembahenta man Dibata. Sentabi, radu ras kita kerina kundul. Seh paksana kita ngendesken persembahenta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, o senina ras turang, ngenget perkuah ate Dibata si mbelin si nisehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1. Iherta nehken persembahen man Dibata, ras kita rende arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 239, siendeken kari bait 1 ras 2. nari, ertoto kita kerna pertoton persembahen rikut ras pertoton syafaat. Ertoto kita. Bapa kami si kundul i bas kursi kemulian i Surga, la erngadi-ngadi kami nembah man baNdu Tuhan dingen ngataken bujur i bas kerina pemere Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Enggo pasu-pasuNdu kami kerina anak-anakNdu i bas erbage-bage kegiaten kami, i bas pendahin kami, seh maka dat kami ulih, jenari ngasup ka kami ngataken bujur man Tuhan. I bas waktu si kentisik ndai Bapa, enggo persembahken kami persembahen man baNdu pengataken bujur kami i bas pasu-pasu Tuhan man kami kerina. Pasu-pasu persembahen enda, gelahna banci ipakeken guna kiniraturen perdalanen gerejaNdu. Jenari si tading pe i bas kami, Bapa, pasu-pasu ka, gelah banci ka ipakeken kami guna kiniulin kegeluhen kami. Bage pe endesen kami kerina pendahin anak-anakNdu, dahin si idahikenna i bas erbage-bage bidang pe Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah arah e kerina tercukupi pe kebutuhen kegeluhen kerina anak-anakNdu i tengah GBKP Runggun Cibubur enda. Bage pe ertoto kami nandangi kegeluhen kami i tengah-tengah perpulungenNdu, Gereja GBKP Runggun Cibubur. Wari enda Tuhan, wari Minggu si terakhir idalani kami i bas tahun 2021 enda. Tuhu-tuhu malem ate kami nggejapken keleng ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Jenari ngarap kami pe Tuhan ka si peatanken kami guna bengket ku bas tahun si mbaru, tahun 2022. Jenari pe gegeh kesehaten si sempurna tetap endesken Tuhan man kami. Bapa i Surga, bage pe i bas rangkaian ibadah kami, kebaktin nutup tahun, kebaktin tahun baru, rikut pe ras kebaktin tanggal 2 Januari 2022, Kam si masu-masu, terkhusus i bas kebaktin 2 Januari 2022, gerejaNdu GBKP Runggun Cibubur enda jadi tuan rumah i bas kebaktin si nitayangken Moderamen GBKP. Pasu-pasu enda kerina Tuhan, kerina persiapen, baik pandita kami, bage pe kerina si mendukung petugas-petugas i bas ngelaksanaken ibadah enda, Kam si masu-masusa, gelah tuhu-tuhu banci ibadah enda erdalan alu mehuli, tama pujin pe man gelarNdu si badia. Bapa i Surga, jenari ertoto pe kami Tuhan, nandangi program-program gerejaNdu i bas GBKP Runggun Cibubur enda i bas tahun 2022. Tuhu mbue enggo iprogramken ate kami idalanken kami. Tapi adi la arah gegeh kepentaren si rehna bas Kam nari Tuhan, la kami ngasup ndalankenca. E maka Kam dage si ngelayasi kami kerina, si mereken gegeh, gelah tuhu-tuhu banci dalanken kami enda guna kinirsadan kami, bage pe gelahna banci arah kami kerina Tuhan, terpuji gelarNdu si badia. Ertoto kami nandangi anak-anakNdu si berulang tahun i bas periode sada minggu enda, Kam si masu-masusa, Kam si pegedangken umurna, kesehaten si sempurna pe iberekenNdu man bana. Jenari pe kerina anak-anakNdu Tuhan si enggo ngendesken persembahen-persembahen, baik pengataken bujur persepuluhen, bage pe ras persembahen si debanna, Kam si masu-masusa, gelah tuhu-tuhu arah ia ersembah man Tuhan pe idatkenna kemalemen ate i tengah-tengah kegeluhenna. Bujur Bapa i Surga, anakNdu si enggo ndai ngenahken kataNdu man kami kerina. Anak kami Devina beru Sembiring, Kam si masu-masusa, kesehaten si sempurna, bage pe gegeh si rehna bas Kam nari, masu-masu ia i bas gedang-gedang kegeluhenna, jenari datsa si mehuli arah kai si surakenna i tengah-tengah kegeluhenna. Bujur Tuhan, kerina pe kami si ertugas i bas minggu enda, baik si koordinator, si ermomo persikapen, bage pe organis, song leader, rikut ras anak-anak kami tim multimedia pe, Kam si masu-masusa gelah tuhu-tuhu pelayanen kami wari enda, tuhu-tuhu malem ate kami, bage pe tama puji man gelarNdu si badia. Enam toto ras sembah kami, Bapa si babo si kerina, alemi Kam salah dosa kami, gelah tuhu-tuhu metunggung kami ngaloken perkuah ateNdu. Bujur Tuhan, toto kami enda endesken kami man baNdu, erkelangken Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis senina ras turang. Sisehken perpadanenta man Tuhan Dibata. Enda kari ialoi alu rukur kita i bas paksa teneng. O turang ras senina, Dibata enggo ngkelengi dingen nerangi pusuhta. Nggit nge kita maba keleng ate dingen nerangi pusuh kalak si kote? Tuhan Jesus enggo ngergaken kita dingen erbahan kita jadi temanNa. Nggit nge kita ngergaken temanta manusia bagi Kristus enggo ngergaken kita? Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 178. Ertoto kita bagi pertoton si enggo ajarken Tuhan Yesus man banta sekalak-sekalak, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Senina ras turang, Bengketilah ku bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Ersinalsalah min terangta i doni enda. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Ibadahta enggo erdalan alu mehuli, maka marilah sikataken bujur man Tuhan, alu masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Amin. Selamat wari Minggu ras selamat wari Natal man banta kerina.